la yadkhulu jannah qati'ur rahim, takkan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Biarlah wasa kampung gomuru asal di sapo di urang, biarlah musikin asal dihormati di urang. Setuju apa tidak? Aku nunjuk cadia tapi awak di domba di urang. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang mulia, mulia-mulia guru-guru kami, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal, yang tersanjung nenek mama yang tidak disebutkan namanya satu persatu dan gelar. Yang mulia seluruh pengurus masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat seluruh pemerintahan nagari dan strukturnya, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Kepada kita semua kami mohon maaf karena suara sudah tidak kuat lagi baterainya, laswa. Jadi malam ini tidak lama-lama kita ngaji sampai jondu balik jadilah. Suai? Suai. Tanpa dihitung-hitung Bapak Ibu, awaklah berado kini di akhir tahun secara Islam. Lah tanggal barat tanggal 8 balik Zulhijjah lah seminggu pula abi hari raya kurban, berarti tinggal lebih kurang 2 balik hari habis tahun nikah secara hitungan hijrah atau Islam. Awak mengaji malam nikah Bapak Ibu gado-gado aja, tidak terjudul karena dari panitia pun tidak disomoi apa judulnya, apa terasa wajalannya. Yang pertama, mak ayah Bapak Ibu jemaah terhormat, perjalanan hidup awak panjang. Perjalanan hidup awak yang kita tempuh baru sedikit. Sadar tidak sadar, insaf tidak insaf, bertaubat tidak bertaubat, beramal ibadah tidak punya ibadah, kontrak perjalanan hidup akan berakhir. Akan berakhir. Hidup baru yang kita lalui Bapak Ibu baru 3 periode. Pertama, hidup di alam roh. Roh ada, jasad belum ada. Ini cucu awak alun lahir ke dunia kau lahir, itu rohnya lah ada, jasadnya belum. Yang kedua, Bapak Ibu, hidup dalam gelombang rahim ibunda yang mulia. Hidup awak dulu itu yang kedua dalam parwi amak. Kalau dalam bahasa Arabnya dalam rahim ibunda yang mulia.
Dalam rahim ibunda yang mulia itu sudah ada takaran ketentuan Allah, qada dan qadar Allah. Ada yang hamil hanya 6 bulan lahir, maka sekurang-kurangnya orang hamil 6 bulan. Sebiasa-biasa orang hamil 9 bulan 10 hari. Adona 11 bulan, adona setahun. Tapi yang biasa 9 bulan 10 hari. Paling lama orang hamil sampai tahun. Tu terkejut lah mak-mak belakang. Mak-mak di belakang pernah hamil sampai tahun? Enggak, sampai tahun baturi-turi. Tapi kalau ada orang hamil Januari menikah, Februari, Maret, April, Mei, 5 bulan baru nyo menikah, lahir anaknya Pak. Lahir anaknya. Alai pula ya. Ada atau enggak? Berarti waktu menikah perempuan itu dalam keadaan hamil. Itu judulnya menikahi perempuan hamil karena zina. Banyak hukum yang tiba tu, bolehkah menikah orang hamil waktu dalam keadaan zina? Bolehkah menikahi perempuan hamil atau tidak? Bolehkah yang menikahi itu orang lain atau tidak? Yang menghamilinya larinya lari ke Batam. Jadi dek nenek mama malu ke anak keponakan, dia carilah orang kampung. Nyo ndak inyo membuat dah. Tapi inyo menutupi aib awak. Boleh tu ndak? Alai anaknya besok ulang nikah atau indak? Kadang anaknya pada usia besok, boleh ayahnya kau jadi wali atau indak? Meninggal ayahnya kau harta banyak, tu ada tinggalnya dapat harta waris anak tu atau indak? Panjang ceritanya doh Pak. Itu judulnya so undang mau balik kasih kau. Tapi ada tak seperti itu? Banyak, banyak. Makanya negari awak di mana-mana bapak dan ibu dulu panas, panas. Kenapa? Karena perbuatan ulah manusia. Nah, dalam rahim ibunda yang mulia sudah ada tekan kontrak kita dengan Allah. Si Fulan, besok kamu jodoh kamu si anu, anak si anu. Maka ada orang bercewek-cewek tak jadi menikah. Ada orang tak bercewek dah menikahnya. Si Fulan, besok rezeki kamu hanya sebanyak itu. Tak tambah Allah, cukup. Kalau banyak kau sombong, kalau seketik esok kau kupur. Kadal fakru ayakunal kubra. Terima je lah macam itulah doh. Memang iya kalau ada orang kadang-kadang orang kau ada seketik sombong, ada seketik sombong, tambah lawe lebang hidung. Tapi tu amak-amak di kampung kami Pak Imam. Kalau amak-amak sekolah merasa lebih parah dari itu lepas. Artinya orang sombong itu nah. Padahal sombong itu mak dan ayah bukan pakaian insania. Sombong itu adalah pakaian syaitonia. Aba wastakbara, sombong dan takabur. Iblis itulah. Menganggap dirinya nan cadik, menganggap dirinya nan lancak, pangkat jabatan lebih tinggi, inyo lebih tua, inyo harus dihormati. Kan itu tuh. Dulu namanya zilzalah. Itu dua bili itu namanya zilzalah karena pangkat dan jabatannya itu, ketaatan itu sama dengan malaikat. Maka ketika Allah Ta'ala wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah, hei Adam tinggal kamu dalam surga. Setelah itu kan Allah Ta'ala bilang, hei ya malaikat usjudu li Adam, sujud kalian. Karena zilzalah tadi sama pangkatnya dengan malaikat, kena taatannya merasa dirinya, itulah malaikatnya iblis. Aba wastakbara, sombong. Maka orang kampung awak kadang-kadang ketek-ketek sombong, ketek-ketek sombong. Apa kondangan pakai cincin setengah mil, jalan 60 meter ke tampil pesta, melukis lontiak tangannya. Apa buat rumah, kau pintu gadang nan jalan, dapat boleh bila mari, abadon almari itu ke pintu gadang, you nampak di orang tu. Iya tu nak. Padahal almari nambah wali itu kreditnya sombong.
Tidak ada yang disombongkan. Tapi itulah. Si fulan, besok kamu hidup cuman sekian tahun. Tak tambah ya Allah. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tak bisa ditambah sedetik, dikurangi sedetik. Tak bisa. Sudah ketentuan Allah. Si fulan, kamu besok penyebab kamu mati, hanyut di sungai, dihimpit oleh kayu, timbun oleh tanah, disintrum oleh lampu, jatuh di kamar mandi, di apa namanya lagi itu, dilensir oleh onda, ditabrak oleh puso, serangan jantung. COVID-19 itu asal boleh ya. Itu ketentuan Allah, makanya qada dan qadar. Makanya rukun iman yang ke-6 itu qada dan qadar. Percaya untuk elok, juga untuk buruk dari Allah Ta'ala. Makanya bapak dan ibu yang terhormat, itulah kehidupan awak. La tanda setuju, setuju. Tanda tangan, la tanda tangan wak dalam parwi ama awak. Ibilah dati dunia. Aku gelombang yang ketiga. Aku lah dunia kau. Kau lah dunia kau. Lahun wa la'ibun. Dunia ni sandiwara, membuat wak lupa, membuat wak pamalih. Tak lama dah mak. Ibu-ibu dia nak nampak apa nan duduk nampak sandar-sandar. Kalau nampak dia mak dia nak nampak terlindung ya. Aku ada remaja-remaja. Cuba tengok juga kan dan tua juga kan. Tak lama dia berangkit dia. Bisa buat tes. Bahkan dites enggak. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal merenggut nyawa, sedetik nak ditambah, sedetik nak bisa minta kurang. Rasulullah hidup berapa tahun? 63. Kata beliau, umur umat saya lam yazid wa lam yanqus. Tak jauh beza, kok berlebih tak barang lebih, kok kurang tak barang kurang. Nak izinkan ambo Pak Imam, biarlah Pak Imam kunyalah dulu. Lah barang mungkin Pak Imam. Ha? 59. Rasulullah barang tadi? Kalau sama je Rasul barang tinggal tidak sampai pemilihan umum itu oleh itu kalau sama, kalau dalam rahim ibunda yang mulia hanya 60 tahun, kini 59, marah tinggal tahun besok habis. Tak ada imam alih. Syukur-syukur beliau jadi imam, beliau orang qari, beliau orang abid, beliau orang alim. Bagi awak yang tak punya apa-apa, datang ajal merenggut nyawa, apa modal awak? Apa modal? Anak kan ibu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kamu akan Allah. Takutlah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, paresolah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat lighadin. Lighadin asal katanya ghadan. Kenapa lighadin? Karena lam majrur, lam huruf hafal. Lighadin dimajrurkan oleh huruf lam. Maka mano baru barang yang kalian bawa untuk mati besok. Coba awak buat rumah, awak kumpulkan kerikil, pasir, kumpulkan kayu, kumpulkan atok, kumpulkan paku, yo awak sediakan mereka namanya kayu dan sebagainya. Tando awak kau buat rumah, awak kapai meninggal dunia kau besok apa baru tando nan kena awak bawa tu coba. Awak baca tahajud, awak bawa tahajud, mana baru tahajud awak tu coba. Mohon maaf, dianggap ini bakul. Sudahkah penuh bakul kita ni dengan tahajud? Sementara dosa anda tak sampai le, anda tak bilang. Nabi Adam satu dosa, Siti Hawa satu dosa, Iblis satu dosa. Kama dihalau di Allah Ta'ala? Karena neraka. Dunia dihalau ke dunia. Nabi Adam dihalau dari surga. Siti Hawa dihalau dari surga. Iblis dihalau dari surga. Cik dosanya. Awak yang bagalimang dosa kau Bu.
Ada amak-amak belakang ni tak berdosa, coba angkat tangan. Tak, ambo ingin menengok wajahnya, jadi anggap jurang berdosa sadualahnya kan itu kan. Coba angkat tangan dan merasa indak berdosa, coba angkat tangan. Regu A ada? Tak, regu B? Regu C? Penonton? Berdosa sadualahnya. Ustaz, jalan kami amak-amak je ditanya Ustaz. Ayah-ayah tu ditanya bahannya Ustaz. Amak, kami ayah-ayah kok tak perlu ditanya. Tengoklah wajahnya, wajah-wajah berdosa. Termasuk saya. Banyak dosa awak, Pak. Sementara awak nak mati besok bawa iman. Dalam kubur besok ingin raudatum mir riyadul jannah, bagaikan taman surga. Tapi amal ibadat awak mana? Yang mudah-mudah juga baca dulu. Mana Ustaz? Solat jamaah. Ini bakul, mohon maaf, bakul jamaah. Pul nak berjamaah kita tiap hari itu? 5 kali dalam satu hari. Pul nak? Sekali sehari payah juga. Sekali seminggu payah juga. Mati nak masuk surga juga. Malah ada nak kore permainan Pak Imam. Semayang indah, puasa indah, bawirid indah, santun nak yatim indah. Ada cik Allah je. Mati nak masuk surga dia. Coba. Selagi badan sehat, selagi mak mampu, selagi awak sanggup, coba datangi masjid sebelum awak besok dimasukkan di orang ke dalam masjid. Iya atau tak? Mau tanya tadi Pak sama Pak Imam di dakik musajid waktu barakaka hampir 2 ti Pak Ustaz. Surang aja serumah jadilah dulu. Maghrib Allahu Akbar. Ustaz, saya tak mau irama itu satu irama yang lama-lama. Boleh irama sekarang kayak pesawat naik apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Surang jadilah serumah. Kalau dianggap 180, 10 rumah domam, 10 rumah melahirkan, tinggallah 160, 10 rumah mohon maaf datang bulan, tinggallah 150. Surang jadilah serumah, surang 150 maghrib. Isya 150, subuh 150. Anggap zuhur dan asar tak banyak. Kenapa? Karena aktivitas banyak di sana-sana. Anggaplah 100 atau dianggap 50. Sebetulnya mak dan ayah tidak diwajibkan awak itu apa namanya kah mengumpulkan ibadat di masjid terus. Tidak. Tetapi kapan awak akan membuka diri untuk datang ke masjid? Coba. Jamaah, baru isinya bakul jamaah awak. Apa yang awak tanam, itu yang akan dituai. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi manuai. Lain jelas lah. Bakul jamaah. Kan tak ada paksaan itu. Ada mengatakan hukum jamaah itu ada sunat muakkad. Ada mengatakan sunat saja. Kalau kita baca di dalam qawaidul usul fikih itu, usaqabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi, berpahala bila dibuat, tidak apa-apa bila tak dibuat. Bukan kayak begitu. Ubuya saya bilang, doktor, profesor, tak kayak begitu lagi. Undang-undang sunat itu dirubah, bukan yusaqabu ala fi'lihi, berpahala bila dibuat, tidak apa-apa tidak dibuat. Tidak itu lagi. Apa undang-undangnya? Berpahala bila dibuat, rugi bila tidak dibuat. Bukan tak apa-apa. Iya atau tak? Contoh puasa 10 hari kemarin itu di bulan Zulhijjah. Itu banyak pahalanya. Tidak dibuat bukan tidak apa-apa, rugi. Iya atau tak? Jadi kaidah itu kita robah untuk manfaat. Sama dengan istilahnya fardu kifayah. Ada orang meninggal, itu fardu kifayahnya itu. Bukan itunya, menuntut ilmunya adalah fardu ain, mengerjakannya baru fardu kifayah.
Jadi kalau fardu ain wajib seluruh awakum mengerti dan mengetahui, pandai mengerajokan fardu kifayah. Meninggal ayah awak mengerajokan. Meninggal amak awak yang memandikan, awak yang merobekkan kain kafannya, awak yang membungkuinya, awak yang mewudhukannya, awak yang menyolatkannya, awak yang menyambut ke kuburannya. Itu baru fardu ain. Mengerjakannya fardu kifayah. Ikut disoran ke orang, awak ndak ikut no, ndak rasa merugi awak. Tu ayah meninggal menangi awak pandai, amak meninggal menangi awak pandai, bini meninggal laki golak. Bu, beda kalau kami meninggal, kalau amak-amak kau jadi baca oleh Pak Imam, jadi baca oleh rasul ndak talaki kaki kau di bumi Allah Taala kau no, laki meninggal. Seminggu, 2 minggu ndak mau selera makan tadi mandi marah so badan tu. Iya tu ndak mah. Apa dah laki ndak semayang tu dah. Boleh macam awak kau nang taat kau meninggal awak besok. Gilo mu bini awak gilo. Iya tu ndak mu. Gilo lah. Betul karena kasih sayang. Karena benteng dalam hidup. Cobalah. Ini kan selama itulah pengertian awak kan hanya fardu kifayah. Lah dikatakan orang lelaki untuk awak. Mana bisa macam itu? Rugi. Masa iyo ayah meninggal awak ndak ikut, amak meninggal awak ndak ikut, anak meninggal awak ndak ikut, kakak meninggal awak ndak ikut, abang meninggal awak ndak ikut. Ndak rugi awak dong. Makanya menuntut ilmunya adalah fardu ain, mengerjakannya baru fardu. Makanya mohon maaf, ini jenazah. Jenazah siapa? Ini jenazah ayah saya. Tak boleh orang lain ikut memandikan Pak. Tak boleh orang lain ikut mengapani Pak. Yang wajib itu siapa? Keluarga. Itu. Kenapa keluarga yang wajib? Yang pertama kewajibannya. Yang kedua bila ada cacat, aib, tak boleh dibaca di khalayak ramai. Kan ada kadang-kadang orang tu ikut mandikan. Apa? Lampai hari babang ni dah hilang ni. Apa? Itu tak bisa. Maka tak dibenarkan. Makanya di masyarakat awak dibuatlah persatuan sosial kematian. Kenapa kau nak ada keluarga yang pandai? Nak dolai pandai tak lo nak mau ikut. Itulah ditanamlah di masyarakat. Sebenarnya awak rugi. Bukankah ikut mengerjakan pahalanya 1 qirat sampai mengantarkan ke kuburannya dapat 2 qirat. Ditanya oleh sahabat buat Rasulullah, "Ya Rasul, ma huwal qirat ya Rasul?" Apa qirat ya Rasulullah? Orang yang ikut memandikan, mengapani, menyolatkan dan mengantarkan ke kuburan dapat hadiah 2 qirat. Ma 2 qirat ya Rasul? 2 kali besarnya bukit Uhud. Amak-amak lah pernah kaya pergi ke bukit Uhud? Ayah-ayah? Mana yang alun mudah-mudahan capek ke Bukit Uhud di Madinah. Amin. Kalau nak pergi jambu, bayi ya jambu. Jambu bawa semua satu. Bukit Uhud itu 7 kilo panjangnya Pak. Ketinggiannya 300 meter. Satu-satunya bukit di dalam riwayat disampaikan oleh sabda Rasul, bukit itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah di sorga ikut dengan Rasul. Kenapa? Karena menyaksikan para syuhada Allah berperangan perang Uhud. Masa kadang tu lah pahalanya. Kok tahulah awak segadang apa pahalo bawirit macam kau merangkak datanglah kau. Kau tahu lawak segadang apa pahalo yang 27 derajat, 25 derajat kata Rasulullah SAW berjamaah merangkak po iya Wak. Tapi yang namanya pahala dan dosa sirrun ala sirrin, semuanya dirahasiakan oleh Allah. Cuman ada rasa diberikan Allah. Orang membuat elok terasa senang hatinya, tenang pikiran. Membuat dosa awak ada orang sakit apanya risaunya dalam hidup. Lai paham mak-mak tu nak. Ini yang saya bagus lah mati sadulah. Semangat indah. Itu perjalanan hidup. Di dunia mak. Dunia ni tak lama. Tu lah tadi kasih contoh. Entah 2 tahun, entah 4 tahun, entah saya, entah 2 tahun, entah 3 tahun. Ayah-ayah saya ini juga begitu. Mak-mak cubalah tengok kawan-kawan kiri kanan tu. Tengoklah wajahnya. Kau ada pucik-pucik tanggung. Tak jual lama lah tu. Persoalannya bukan mati ayah, bukan mati mak.
Kalau mati sudah hukum qat'i dari Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kenapa kullu dibuat? Kenapa tidak kulla? Kenapa tidak kulli? Kalau kulla sebahagian, kalau kulli separuh. Ini tidak kullu. Kalau kullu habis sedualanya, Pak. Habis sedualanya. Kau awak kan kabarangke. Masalahnya bukan mati. Ma qaddamat lighad. Ma baru barang yang akan dibawa untuk mati itu. Kalau bakul awak tujuh, lapan nak bakul kau tahajud, kau zikir, kau jemaah, kau Al-Quran, kau ingat kau itu. Lapan nak. Cuba lah mak ayah, apa nak cari dalam hidup kau? Cuba apa cari? Rumah. Lah dapat rumah, auto lah dapat auto, ladang lah dapat ladang, tapi semuanya itu takkan pernah terbawa satu pun. Iya atau nak? Takkan pernah. Ladang tinggal, anak tinggal, bini tinggal, auto tinggal, gedung tinggal, semuanya tinggal. Yang kan dibawa amal ibadat. Kau kaji dalam membaca, kau kaji guru-guru yang awak lama je nak guru-guru awak lama mengulang. Cuma dia awak dunia kau banyak buat awak lupa. Mana buat lupa aku HP jago lalu nengok HP, lima duduk nengok HP. Kalau lalu nengok HP, jago lalu nengok HP, kau mandi nengok HP, sudah mandi? HP tu mau bawa surga so. Coba. Jangan kan awak-awak anak-anak ketek kini lagi lo main HP. Dia nasi nak mau makan. Nangis, tapi lagi HP, aniangnya. Iya atau tak? Nenek-neneknya macam itu. Jangan tengok. Coba. Itu baru satu solat jamaah. Mana bakulnya? Okey. Kita buat yang kedua. Bakul Al-Quran. Penuh Al-Quran yang kita baca ni. Al-Quran ini adalah firman Allah. Al-Quran ini adalah kitabnya Allah. Al-Quran ini adalah kalamnya Allah. Alasan Quran kalamullah. Wastami'u ya ibadallah. Jangan ke membaca, mendengarkan saja. Ibadat di sisi Allah. Dulu sama ayah, mohon maaf, Sumatera Barat kau sarang qari dan qari'ah. Tidak terkalahkan. Tapi kalau buka kini-kinian kau agak malu saya kata. Bukan meremehkan pulau dan lain-lain tu banyaknya qari-qari'ah. Tapi dulu jangan cuba pulau lah. Pandai mengaji sadualahnya. Kamu yakin sadu-sadu nak datang kau pandai mengaji kau. Cuma ni nak baca itu ya masalahnya tengok. Iya tu nak. Cuba ya. Kenapa HP tu? HP nak masuk gua, HP masuk gua, sian masuk gua. Apa san masuk? Baca sadualah. Kenapa Al-Quran tak seperti itu? Nawwiru buyutakum biqira'atil Qur'ana tartila. Nawwiru buyutakum, sinarilah rumahmu dengan baca Al-Quran. Rumah yang mana? Satu, rumah yang kita tempati. Dua, rumah berjalan ni qalbu insan. Rumah berjalan adalah Al-Quran. Yang ketiga, rumah yang mana Ustaz? Al-qabru, kubur. Terangilah kubur kita dengan Al-Quran. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqam. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama. Orang yang paling baik adalah orang yang mengajarkan Al-Quran dan orang belajar Al-Quran. Mana berbakul isi untuk awak? Coba. Pemuda remaja awak kamu gembira apa? Coba ya. Payah cari remaja-remaja awak mau masuk dalam musajid. Aku hanya jadi panitia, jadi pengurus yang dalam musajid. Mudah-mudahan anak-anak remaja aku masuk sadu Allahnya. Amin. Itu nan wa idamkan. Pak Imam berapa tahun tadi Pak Imam? 59 berapa tahun tinggal Pak Imam lah. Tentu remaja-remaja. Kau lah jadi imam soalnya. Coba, kamu kadang-kadang ibu hati Pak. Dalam Ramadan dibaca di orang Al-Quran musajid je 10 malam, 10 malam. Bagi orang Pak. Malam. Bongi orang la ilaha illallah. Tapi kalau ada orang main band, main keyboard, nak ada orang nak bongi apa? Saya fikir nak badang ikut 2 meter tinggi, saya tinggi konsen ke bawah tu. Ada kayak sudut kamar awak lalu, du. Nak ada orang nak bongi.
Lah sampai jam 2 lah berhenti, bentu baru orang bangi. Bakok berhenti. Coba. Mana baru modal yang kena awak bawa mati itu? Ya tak lama percaya. Percaya, tak percaya, siap, tidak siap, beramal, tidak beramal, ibadah, tak punya ibadah. Kontraknya datang, berangkat. Iya tu tak? Mohon maaf, mak ayah. Musibah yang datang di kampung awak padang panjang patang kau coba. Marah selesai. Ya kalau punya amal ibadat, tak punya amal ibadat. Coba. Apa yang terjadi di negara orang bak kecil orang tua awak. Apa yang terjadi di negara orang kan terjadi di negara awak. Apa yang terjadi sama orang akan terjadi pada diri awak. Itu hukum kausal, Pak. Coba tengok, mohon maaf, di Ngarai Siano sungai tak ada, air hujan tak ada. Iya tak tak? Tapi lubang ketek, tapi air banjir. Apa itu terusan? Allah menengokkan kekuasaannya dan maha besarnya kepada awak, menjadi iktibar, pelajaran bagi awak. Oh dulu 2000 sampai awal 2005, mohon maaf, di Aceh datang tsunami, airnya hitam macam solar. Coba Allah menengokkan kekuasaannya suratul Naka setahun setelah di Palu pula. Kemudian 5 sampai tahun setelah di Palu, setahun setelah itu adalah di Padang, gempa bumi habis. Allah menengokkan kekuasaannya. Sementara awak kau nanti seperti apa akhir kehidupan awak? Allahu a'lam. Makanya ama ayah sabalun awak di bodoh orang kamu saji, datanglah ke kamu saji. Sabalun orang membaca Yasin Al-Quran untuk awak, bacalah Al-Quran itu. Sabalun orang membaca Quran untuk awak. Le paham tak? Kan tak wajib pandai tilawah. Kan tak wajib kayak begitu. Memang warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan tartil, dengan baik. Ya semua awak kau macam jari nalimo. Kau sama ayah. Nan pandang paling tinggi kau paling pandai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada bawah sekata itu. A'udzubillah. Adalah agak jauh bawah. Adalah agak jauh. A'udzubillah. Adalah paling bawah kau. Iya tu nak. Biarlah macam apa kemampuan awak, baca sesuai kemampuan awak. Makanya kadang-kadang Bapak Ibu tentu mendengarkan orang yang bagus baca Al-Quran tentu tambah loma. Senang hati awak. Cubalah tengok yang juara nasional, internasional. Cubalah. Senang hati awak. Makanya syarat untuk menjadi imam salah satu qari, bagus bacaannya macam Pak Imam tadi itu. Kamu tadi maghrib tadi itu kan agak terlambat seketik datang tu. Kamu sangka anak muda ancak suaranya ya. Siapa anak muda tadi ya. Selesai semuanya mau tengok kiranya lah sama mau jambu. Ayah cari imam kayak begitu. Tapi itulah kadang-kadang. Kamu kadang-kadang imam di kampung, ibu-ibu mau tengok apa? Datang imam salah, jo ndak datang imam salah, jo azan orang salah, jo ndak azan orang salah, jo awak di kampung ke mana bedu je orang pak. Kayo orang dak, jo elok dia awak. Ancak orang dak, jo elok. Codi awak dia duduk domba dia orang. Iya tu nak. Kayo awak curiga orang, codi awak adu domba dia orang, ancak awak cemburu, orang buru awak caci dia orang, miskin awak dijual dia orang. Tu balik Ustaz, mati awak sanang orang. Padahal di kampung jadi imam, jadi khatib, nado dibayi seorang orang aja. Iya tu nak. Cobalah berangkat ke Padang, mohon maaf, Masjid Ar-Rahman itu dan lain-lain, maka ke Pekanbaru itu masjid paripurna. Masjid Taqwa dan lain-lain itu digaji itu imamnya, makanya bukan sembarangan, dicari, dites, hafiz Al-Qurannya paling kurang 5 juz. Coba dia, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Coba lagi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Coba kamu lihat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Coba kamu dites. Makanya sonang hati awak. Belum saja itu sonang hati awak lomak jadi makmum belakangnya. Kenapa imamnya dipilih, dibayar? Kalau ingin pelawak di situ buatlah tes cara itu. Siapa yang mau jadi imam di masjid jami? Silakan mendaftarkan diri. Dites tanggal sekian, mendaftar tanggal sekian, dites tanggal sekian. Tes. Gaji 5 juta sebulan. Merobui mulia. Kau anak muda, kau kadang-kadang dia tak ada kesempatan. Kadang, mu yakin anak muda kau buat suara kau apa imam? Orang tua kampung kadang-kadang nak inyo-nya kau ada lah di kampung kami. Si kau kan parah dari itu, kan? Adanya generasi dan regenerasi. Syukurlah protokol lawak tadi yang menyambut anak muda itu regenerasi. Boleh orang apa namanya orang kampung bado di perantauan nengok musajid macam itu anu ada isi sana hatinya impak wakaf sedekahnya mengalir pada di kampung halaman orangnya hidup itu susah menjilik ladonya mungkinnya menyewa rumah orang rumah petak orang kok mencarinya mereka gerobak orang berpinjam tapi untuk demi kampung nyukut dia membangun akan gembira hatinya tuh. Ibadat itu kan bukan hanya membaca Al-Quran, mengembirakan hati orang itu kan ibadat itu. Kok enggak? Tiba menggarib enggak pada orang, tiba isya enggak pada orang, tiba subuh 2 sab ajanya. 2 sab ajanya. Sab pertama imam, sab kedua makmumnya berdua. Tiba kurban batang ko lebih 200 kupon. Seketiknya silapnya panitia kurbannya mintanya baru PT kami dalam rumah tu telah 3 kakak kami kok 2 dapatnya dan seorang kan dapat bala kok yang menikahnya sedang hamilnya kini lagi di kampung kami tu Pak si komentun ya tak jauh beda itulah coba berebut pula kita. Oh Ustaz, enggak. Ini perjalanan hidup, akan lama akan berakhir. Percaya tidak percaya. Cobalah. Akan berakhir, termasuk saya. Sementara amal ibadat kita sampai di mana? Apa yang kita cari di dunia ini? Coba, apa yang kita cari? Illa liya'budun, kata Allah. Kuciptakan kalian itu hanya untuk ibadat. Ibadatnya itu ada mahdo, ada ghairu mahdo. Mahdo berhubungan dengan Allah, ghairu mahdo berhubungan dengan awak-awak. Apa contohnya Ustaz? Saya akan silaturahim. Ibadat bagus, jemaah mantap, Al-Quran dibaca, tapi dah boleh elok jurang tu. Kok gawat tu Pak? Kok gawat dah? Kok gawatnya Ustaz? Mohon maaf ayah-ayah hamba wak kaji seketek, bak kaji rotu tua dulu. Al-ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Al-ibadah nurun, ibadah itu adalah cahaya. Ada yang lebih tinggi dari ilmu, ada yang lebih tinggi dari ibadah. Apa namanya Ustaz? Al-akhlaqul nurun, akhlak adalah cahaya. Tinggi pun ibadat awak, banyak pun ilmu awak, tapi tidak ada akhlak awak elok do. Ke amak malawan, ke ayah malawan, jo tetangga nak sapu-sapu, jo laki malawan, jo bini tidak elok. Nak ada hancur. Kata Rasul, la yadkhulu jannah qati'ur rahim. Takkan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Biarlah wasa kampung gomuru asal disapu di orang. Biarlah musikin asal dihormati di orang. Setuju atau tidak? Gunanya cadiak tapi awak di domba di orang. Baik elok. Kau nak elok jo amak jo mintu nak baik elok. Pada cuba kaji di amak jo ayah, gua mohon maaf amak ke buya-buya amak mulang kaji kita. Amak tidak batal wudu. Nyo amak awak. Jo ayah tak batal wudu. Nyo ayah awak, ayah kandung. Kau mintu. Jo mintu tidak batal wudu. Bako nak batal wudu Ustaz, statusnya lah sama jo amak awak. Jo ayah tak batal wudu. Kenapa Ustaz? Sebablah sama status jo ayah awak. Jo amak haram menikah, jo mintu haram menikah.
Walaupun awak lah carai jual anak inyo. Lai jale do nak. Aku yang mak makan apa awak mak, buah apa awak bali mak, pisang apa awak cari mak, ikan apa awak bakar mak, daging apa awak masak mak. Sado ditanya. Ati bukan mintu, budak domong masuk kamar. Ni mak. Nabi yang damamnya mak. Pulang mak ni sado dia tanya, mak boleh kau mak, aku mak mau pulang mak, bantana mak kalau buat kadang. Ati mau mintunya datang budak domamnya. Entahlah dia udah ada damam dan ni mak. Kau dapat bini macam tu dan tinggal, buat dan tinggal boleh ah. Untung lah bini dan lah 35 tahun rumah tangga belum pernah ni. Tadi dia pergi wirid berangkat je makan baru jam 9 pagi, mau dah wirid. Tuan dia pergi kumur, capek pulangnya dah je ni. Awak belum pergi lah suruhnya pulang. Kau ada macam itu nak malu orang, mau nambah rasanya. Sorry bro. Akhlak pak. Makanya Rasulullah coba awal ungkapan Rasulullah innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Apakah zaman jahiliyah orang tidak pintar-pintar, orang kaya banyak, orang cerdas banyak, ya tapi tak ada waktu tahu akhlak. Akhlak sama Allah, dia tidak mau menyembah Allah. Ni mohon maaf, tiang ni dianggaplah Ka'bah ni ha, la tahubal la huza, lebih 300 patung itu yang dia sembah, itu tak berakhlak. Kenapa tidak berakhlak anggap Rasulullah? Karena akhlaknya wajib kepada Allah yang menciptakan awak ke Allah, yang mengawasi awak ke Allah, yang kembali tanggungjawabkan akan kepada Allah. Mohon maaf anak-anak remaja adik-adik hamba cuba bertauhid apa saya kata. Kau mak ayah mau ulang kaji. Dan ada di awak kini kau mak ayah mohon maaf muka kepala aku buat namanya kau. Mulai rambut sampai ujung kaki itu satu pun tidak ada milik awak. Itu adalah milik Allah. Zahiran wa batinan. Biar nampak biar tidak tampak punya Allah. Gigi kau Allah yang punya, nak awak punya dah pak. Ambo sebagai tahu ambo 2 kali Allah magi awak gigi. Waktu kenek-kenek, waktu ketek-ketek dah gialah tak gigi. Ambil kalau mu 6 tahun kate lah mulai hilang cek-cek diganti gigi kadungo. Lah mu 30 kate hilang cek-cek. Nak do ganti le. Iya tu nak? Itu makanya kadang-kadang ada imam kadang-kadang kalau giginya tak cukup no, makharijul huruf sifatil huruf akamil huruf kurang tapik dia kadang-kadang ketika tangga Allahu akbar bagus, makharijul hurufnya bagus, Allahu ruku dia Allahu akbar, ada bunyi sin di ujung ketek Allahu akbar, ada bunyi sin. Sami Allahu liman hamidah bagus. Allah sujud Allahu akbar. Panjang pun dan tadi sinnya dia. Kenapa berbunyi kayak begitu? Orang kadang-kadang tapik di imam tu dah. Salah dah. Masa ada pula bunyi sin di ujung pada ra di ujung tu. Ini tak sengaja dia donya giginya tak cukup dah. Oh cukup gigi usah gigi palsu tu maksud. Ia giginya itu muahnya jatuh ke bawah. Itu. Bukankah dalam tajwid itu kan diajar di guru-guru awak di gigi itu ada makharijul huruf. Jadi amak dan ayah, tak ada nak punya awak, ada gigi kau pun punya Allah. Lidah punya Allah, telinga punya, seluruhnya punya Allah. Kini dia adalah Ta'ala tanpa diminta uang pajak. Betul apa tidak? Tidak ada pajak dah. Hanya bersyukur. Besok kembali ke hadirat Allah. Dipertanggungjawabkan semua apa yang diberikan Allah di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu Surah Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada satu saat mulut kalian dikunci, ditutup, tidak bisa ngomong. Wa tukallimuna aydihim. Tangan akan bicara. Wa tashhadu arjuluhum. Kedua kaki menjadi saksi. Bima kanu yaksimun. Dengan apa yang kalian kerjakan di dunia. Tidak bisa. Lidah yang pandai argumen
berbagai dalil, berbagai alasan. Ndak ambo, ndak sengaja. Bisa besok afwahim dikunci oleh Allah. Tanggung jawab di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Coba. Sementara ayat wa ingin lapang kubur Raudhatun min Riyadil Jannah. Salah satu ingin lapang kubur, ingin terang kubur, silaturahim, sambung silaturahim. Iko ibadat elok, tapi nya silaturahim la elok. Ada sebagian nama ayat ni contoh. Iko rumahnya, aku mau sajik dekat rumah, orang azan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah musajid dah ke rumahnya, tapi dah ke musajid rumahnya semayang non ke non ke sinan, non ke situ. Kenapa tak sikau solatnya? Le faham? Tadi tu? Hendak bahasa apa tu? Tu salah Ustaz, enggak. Tak boleh solat sana, boleh. Engkau nak boleh. Situ lah boleh. Lain. Tapi hukumnya sunat dan wajib silaturahim. Coba, jurang boleh elok, judul sanak nak boleh elok, jurang boleh elok, jurang tetangga lah 3 tahun ni gara-gara telur ayam nak boleh elok. Telur ayam 1,500 nak boleh elok lah 3 tahun. Dia mah. Bu, latakan tu. Lalu. Tu. Aku kecek Pak Guru baca doanya. Iya, cobalah Bapak Ibu. Makanya Rasulullah coba di Mekah mengatur umat itu sama ayat keras. Susah, lebih kurang 3 tahun tak bisa. Kenapa tak bisa Ustaz? Di Mekah waktu itu orang keras, sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Maka nak tahan dari Rasulullah, hijrah Rasulullah ke Taif. Tiba di Taif dilempar pula dengan batu. Hijrah Rasulullah Madinah, coba. Belum sampai di gerbang, dia sambut oleh masyarakat Madinah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Artinya yang menyambut kedatangan Rasulullah bukan umat Islam semuanya. Ada Majusi, ada Nasrani, ada umat Islam, ada Yahudi dan ada Nasrani. Tapi karena Madinah adalah diikat dengan rasa persaudaraan, maka tenang, aman, damai. Kalau ingin tenang dalam rumah tangga, tenang dalam masyarakat, atur kehidupan dengan keharmonisan. Melelok jurang. Kalau awak pada adik, biarlah tidak dapat asal jam putih bahasa rahim jam putih pada sana. Kalau orang kini kan tidak mantun nama tu dapat biarlah putih. Tu dah. Tabalik ayah, tabalik amak. Ayah awak dulu nak kalau awak cokak awak tu main kalereng segala macam diambil tu orang menangi awak mengadu ke amak. Nangi awak tu dia ambilnya mak bang dia ambilnya punya amu dia ambilnya mak. Yalah nak biarlah kau so amak ganti ya. Saya ganti nak boleh bercokak nak berdosa awak. Begitu hebatnya amak ayah awak dulu Biar awak tak boleh asajan bercokak. Kalau kini nampak tu boleh bercokak because dia tu. Entahlah. Itu mohon maaf baru-baru ini 2 minggu yang lalu anak perempuan memperkarakan ibundanya yang mulia, amaknya masuknya penjara. Cuba bayangkan, amaknya dimasuknya penjara. Tidak sabalik dapat dulu. Janji orang lain jangan amaknya nak belok dah. Padahal mohon maaf amak ayah, cubalah digores tangan waktu menitik darah tampung. Tampung darah tu lari sampai ke rumah sakit. Pareso darah siapa itu? Darah amak juga darah ayah itu. Menggadangkan awak, mencadikan awak, majak awak. Iya tu nak. Akhirnya tak boleh elok juga amak. Masya Allah. Makanya banyak orang kaya hidup tidak tenang. Ada orang berpangkat tidak hidupnya tenang. Ada punya jabatan tidak hidupnya tenang. Nya segalanya punya tapi tidak senang. Kenapa? Tidak ada ridho dari Allah. Kenapa Allah tak ridho? Nya amaknya tidak ridho. Kata Rasul, ridallahu fi ridal walidain.
Kalau ingin amak ayah ridho Allah dalam hidup awak, cari ridho amak ju ayah. Nampunyo amak, nampunyo ayah, pulang dari siko, cium amak awak. Kapan pun sujud dekat amak ayah awak. Ambo ni tak ada amak ayah le pak. Dulu ibu amak, ibu ayah tak macam ikut rezeki ambo. Pergi sekolah aja jalan kaki, kuliah jalan kaki, menyewa di rumah orang, tinggal di musaji, gaji 7.500, sewa rumah 8.500. Kan tak sampai dapat pada awak nak sekolah juga. Amak juaya idui, pulang ke kampung jalan kaki menengok amak juaya. Amak ayah dak lo di dalam kampung no, dalam parak lo inyo. Kini rezeki dapat macam iko, nan amak ayah dak ada. Baru terasa lomak demi bawa amak demi bawa ayah. Mohon maaf amak ayah. Dulu impian ambo bagaimana bisa bawa amak ayah ambo bawa ke Makkah. Tapi awak dak insah, awak menyewa rumah. Tidur rumah kontrakan. Dulu masih sewa mau, kalau kini perumnas makos dulu ndak ada. Lah meninggal amak juaya dapat lah rezeki, dapat buat pesantren tu yang ayah baca tadi. Cubalah dari mana mau bisa buat pesantren? Karet ndak ada, kebun kota ndak ada, sawah ndak ada, toko ndak ada dah pak. Mungkin doa dari orang tua. Dan amak awak ayah awak dulu jadi orang je lah awak ambuyong, jadi orang je lah awak ambuyong. Anda ada amak ayah le, itulah makanya pemuda remaja kawan-kawan ambo. Ada filosofi suatu tua awak dulu mengecehan, buatlah amak orang amak awak, ayah orang ayah awak, atuk orang atuk awak, biaya orang biaya awak. Kalau pandai pakaian panjang, lebih lama pada pakaian sarung. Kalau pandai amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Ambo mohon maaf amak ayah, sekolah ambo dulu di Bukit Tinggi pak. Tanjung Alam masuk kata namanya Pasir sampai Angkek. Situlah mau sekolah dulu. Mempunyalah mau amak Angkek sampai kini. Kalau tak lambat ambo datang lah, nangi amak tu. Datang buat nangi jo. Buat agi je kau nangi jo. Ndak buat agi. Ni amak awak macam itu jo. Cubalah datanglah ke amak kontan awak. Cubalah datang waknya nangi jo, ndak datangnya nangi jo, wak aginya nangi jo, ndak wak aginya nangi jo. Itulah orang tua. Kok macam itu orang tua Ustaz? Orang tua tu makin lama perasaannya makin imbo. Baru 2000 anak timbul baru seminggu petang baru atau amak mengecek tu. Bahkan nak tengok amak lama nang tinggal dari ranya nangi dia tu. Pada petang baru timbul tu. Itulah orang tua. Akhirnya ndak dia kata-kata orang tua dia manfaat, masya-Allah. Makanya amak dah wabil walidaini ihsana, berbuat baik dah kepada kedua orang tua. Makanya kata tuan guru awak Buya Abdul Somad, ndak bisa membuatkan rumah untuk amak ayah, ndak bisa menghajikan amak dan ayah, ndak bisa beli mobil untuk amak dan ayah. Sekurang-kurangnya jangan sakiti hati amak ju ayah. Kau nak baby mak, baby ayah, entahlah. Le paham nada? Habis dunia ko ama ayah masuk ke alam kubur. Berapa lamunya alam kubur itu Ustaz? Allahu a'lam. Nabi Adam, Nabi Daud, Nabi Sulaiman sampai datuk ayah awak, anak awak, ponakan awak, sampai hari kini satu pun tidak ada yang dibangkitkan. Allah. Alam kubur bagi amak ayah yang mengantarkan ke kuburan itu, masukkan dalam lahat, ada 5 pelajaran. 1, alam kubur, alam yang sangat gelap, alam yang sangat sempit, alam yang sangat sunyi, alam yang sangat dingin. Sarangnya ular akan masuk awak sadonya ke dalam. Pada kain kapan satabaikonya tinggal api, itulah pembalut badan. Itu pun belum tentu kain awak. Mungkin iuran 2000 masyarakat sebulan. Ya tu nak. Kini dia minta di PRT membayar iuran, Pak Jorong tak mau bayar. Mati usah inyong nak japuk dulu. Ya ta'allaqu minas sama'i wal ard. Digantungkan Allah Ta'ala orang yang meninggal bila dalam keadaan berhutang. Aku kain kapan berhutang? Makanya pulang dari kau besok. Apalah ke pasar, belilah kain kapan. Mati besok, tak kain orang awak boleh kain awak. Iya tu nak. Kapan perlu pemuda remaja buat musuh-musuh bakar besok? Hadiah remaja, Honda. Hadiah dewasa, umroh. Hadiah yang tertua, kain kapan.
Ya mati so kan kain awak yang awak bawa kan bangga awak tu. Itu tak lama Pak. Alam kubur alam yang sangat sempit. Masuk ke dalam lahat, biadok ke kiblat, ditutui. Masya Allah. Oh dipeti kan juga kayak begitu. Sangat gelap. Makanya zulumat itu kalimatnya muta'adi. Bukan lazim. Bersangatan gelap. Kalau kini kau sama ayah duit lampu. Mati lampu. Gelap itu tidak muta'adi. Itu hanya lazim. Masih ada nampak cahaya-cahaya dari jauh-jauh. Alam kubur tidak ada nampak apa-apa. Makanya dulu penyanyi orang awak Sumatera Barat namanya Asmidar Darwis, bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, jikalau ada amal di dunia setelahnya di pembaringan. Baru tahu punya amal ibadat setelah terbujur badan di liang lahat. Kini lagu tu tak laku dia ya ama. Nak laku tangan kanan nunjuk langit, tangan kiri nunjuk bumi, mata dipicongkan, bibir bawah bergigit. Entahlah. Coba. Oh Ustaz, anak saya ada 3 Ustaz, anak saya ada 4 Ustaz. Saya berharap besok meninggal saya Ustaz, anak yang memandikan, anak yang mengapankan, anak jadi imam menyolakan Ustaz, anak menyambutkan alam kubur. Bagus, itu harapan. La'alla, mudah-mudahan iya, tetapi picong kalamato, bibitkan tangan kadado, tanya selero ya Allah, besok menutup mata mu ya Allah, talipet tangan di dado, siala anak amu kama mandikan, petigo anak amu, nangadang balago ayam karajonyo. Nah, nomor 2, siang malam namanya kan dulu kan pernah mau kecen kan. Orang domino tu pintar no, pintar. Batu samo, warna samo, gadang samo, dibagi samo. Tahunya doa di tangan siapa balak 5 balak 6 tu. Kan tu hebatnya orang tu. Atau ada kajian awak yang lama-lama dulu. Itu kan yang mengharap kemeyasinan awak, yang kamu mandikan awak. Nomor 2 belagu ayam, yang nomor 3 oleh padusi. Anak lo lalu di rumah tu. Siapa kan apa yang menolong awak coba? Coba, siapa kan awak arokkan. Maka ama ayah buat apa yang bisa awak buat kini, kumpulkan apa yang awak bisa kumpulkan mulai hari ini. Ambo mohon maaf ama ayah, buat pesantren awak kok hampir ratus, patang kali 550 santrinya. Kini 500 lebih. Nggak ada bayar sekolah dah, perai. Nggak ada bayar orang sekolah perai. Uang makannya dibayar dia ama ayahnya. Anak yatim dibantu lo separuh. Saratu yang mak ayahnya ayahnya amaknya mama ayah seminggunya. Berarti sebulan sampai atui atu yang mau bantu. Kadang amaknya datang ke ambo lupa. Ustaz, Ustaz, buya apa? Tolonglah Ustaz. Apa le? Kau anak 3 bulan nak bayar makan. Apa nak bayar makan? Saja ayahnya tak ada. Kau lah payah mana kini Ustaz. Maka mantun, ya abangnya sekolah jo, kakaknya ya jo atau tak hilang akal dan Ustaz. Jadi hilang akal lo ni banyak caranya. Gratis bisa mandak bayar. Bah caranya nanti ayah jo ambo. Mari Pak Imam. Mo. Lere ibu kami ngono nambah binyi le mo. Di situ tu kau naiknya doa. Mohon maaf, saya kadang-kadang jalan di Madinah itu, di Jabal Uhud, Jabal Ma'ni dan lain-lain, atau di Mekah itu jalan-jalan ke Jabal Rahmah, ke Jabal Nur, Jabal Sur dan lain-lain. Ada atuk-atuk tu dorong gerobak. Dalam gerobak itu ada mukena, ada kurma, ada gincu, ada tasbih, ada sorban dan lain-lain lah. Itulah jualnya. Saya tanya, kaifalu? Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Kaifalu? Apa khabar? Alhamdulillah baik. Lalu lama cerita dia tanya, kam zauja bara orang bini apa? Ni orang buat projonya nyo. Bara orang bini apa? Salasa, 3 bini dan 3 bini pak. Orang buat projonya. Kamu lihat bara orang anan isna asyara 2 baliknya. Kuih jo apa tu kira. Atau ditanya lah dia kamu, wa antum kam zauja wa ang bara orang bini wa ang al-wahidah. Seorangnya pak, bakhil, bongak wa ang mahnya. Bu, leong mu ibu rela menambahkannya nambah bini. Kau tiap. Tu nampak ayahnya tu
Kadang-kadang lawa otak, wa rayu-rayu ndak je bisa. Okey, ama ayat. Makanya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Saro yasiru siraan. Sadarlah awak, insaflah awak, taubatlah awak. Coba. Salat hilang-hilang timbul, dipertanggungjawab di hadapan Allah. Puasa yang tidak diqadha, dipertanggungjawab di hadapan Allah. Apalagi itu, tidak akur dengan orang. Besok awak minta ampun sama Allah, boleh. Allah terima. Tetapi awak sama awak harus berhadapan. Mulai dari kini ama ayah. Kalau ingin ama ayah tenang, ingin damai, awak sojuk dalam hidup kau. Gimana Ustaz? Ada kuncinya 3 saya tinggalkan. 1, mulai hari ini jangan dibaca jo salah orang. Pailoklah salah awak. Kurangilah salah awak. Yang kedua, jangan dibaca jo aib orang. Tutupilah aib awak. Sebab sadu awak kau punya aib. Iya tu nak? Yang ketiga, jangan dibaca jo dosa orang. Kurangilah dosa awak. Yang dosa awak tidak terpikul nanti di hadapan Allah. Mudah-mudahan malam ini kau dengan kehadiran awak mengaji, duduk dalam rumah yang mulia, rumah Allah ikau, disaksikan oleh Allah, disaksikan oleh malaikat. Mudah-mudahan awak tergolong kepada umat Nabi Muhammad, diampuni dosa, terima amal ibadat. Mudah-mudahan besok sama-sama kita kalbarqil khatib, seperti kilat menyambar dengan para rasul, para nabi, para wali Allah, para syuhada Allah lewat siratal mustaqim menuju surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mari kita tanam kebersamaan. Tenang awak, aman awak, ibadat awak, harmonis awak, akur awak. Kok nak mudah-mudah mohon maaf, buatlah ama orang, ama awak, ayah orang, ayah awak, atuk orang, atuk awak, nenek orang, nenek awak, kawan orang, kawan awak, dimanapun berada. Itulah nikmatnya hidup. Kalau sudah seperti itu, tinggal kunci ridha Allah. Kan awak cari, jangan dikejar situ. Kalau tidak dapat ridha mak dan ayah, carilah ridha amak dan ayah supaya awak diridhoi hidup Allah Ta'ala. Karena hidup tidak akan lama, akan berakhir. Tanamlah mulai hari ini amak dan ayah sesuatu yang baik. Karena siapa yang banyak bertanam akan banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Demikianlah amak ayah pemuda remaja di hari Lajan do balik hari baru Pak Imam do. Ama ayah, kalau mengaji bagi cek guru-guru awak, tidak pernah tamat. Tidak pernah tamat. Jadi kini kau ambo sampai je kunci sakete. Ingin lapang kubur awak, ingin torang kubur awak besok. 1, banyak berjemaah. 2, baca Al-Quran. 3, silaturahim. 4, aman ama ayah awak silaturahim. Kemudian yang kelima, banyak sedekah. Yang kelima, yang keenam Bapak Ibu, jangan jadikan umur sia-sia. Kini kau ama ayah mohon maaf, 1 jam laporan dari kepolisian itu remaja awak mati percuma di Indonesia 400 orang 1 jam karena mati percuma. Kenapa Ustaz? Disebutkan dengan narkoba dan sejenisnya. Itu namanya mati sia-sia. Awak jangan tak seperti itu. Lah yang maknya nak ulun banyak teramalkan awak, jangan dibaca salah orang, pelon salah awak, jangan dibaca jo dosa orang, kurangi dosa awak, jangan dibaca jo aib orang, tutup aib awak. Tapi nanti go kalau untung awak. Anak melobby juga so undang ambo balik. Demikianlah ama ayat. Oh yo ko Pak Imam keceknya ko ado nak bertanya. Baik sambo jawab ambo jawab. Rego A ada bertanya? Tidak ada. Rego B? Tidak. Si kau rego D, mudah-mudahan jangan ada watanya. Ambo kau tidak sama je Buya Abdul Somad. Buya Abdul Somad itu kitab berjalan. Kitab berjalan. Kalau kau kariman berjalan, kitab tinggal di rumah. Jadi kalau sanad belajar ambo sama ayam, ambo belajar di tarbiyah. Buya ambo almarhum Buya Awis Karni Usin. Kemudian Buya Awis Karni belajar sama ayahandanya Haji Husin Amin. Husin Amin akrab
akrab mengaji dengan Inyek Candong, Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Sulaiman Ar-Rasuli mengaji sama Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi dengan Syekh Al-Bantawi di Mekah 30 tahun lebih kurang. Jadi itulah sanad ambo belajar. Tinggal ambo yang alun kini kau berkhalwat atau suluk yang berkurung. Kalau sanad kurung ambo, lapatan ziarah ke Syekh Abdul Rahman. Syekh Abdul Rahman itu membaiat Syekh Abdul Ghani. Syekh Abdul Ghani membaiat Syekh Angku Muda Wali dari Aceh dan lain-lain atau sanadnya dan lain-lain. Mudah-mudahan pada suatu saat bisa bersuluk tarikat. Demikianlah amak ayah pemuda remaja. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan kau bermakna. Bila silap dan salah, mohon maaf. Sebetulnya ambo datangi kau bukanlah ustaz, bukanlah diundang, tapi anggaplah anak dan keluarga yang selama kau merantau kini pulang ke kampung halaman. Sebetulnya kesibukan kami cukup padat amak ayah. Patang baru anak pesta langsung berwirid dari kau. Tanggal 2 habis, bulan kau habis, lanjut pula nanti dijadwalkan untuk Muharram, tahun baru Islam. Mulai tanggal 4 besok dan seterusnya, dah banyak juga yang penuh. Jadi doa ama ayah, sanak keluarga sangat kami harapkan untuk dapat menyampaikan dakwah kepada umat. Yang mudah-mudahan lidah kami bisa menyejukkan orang banyak. Kalau silap tentu karena kebodohan kita, makanya tunjuk aja dari ama ayah, nenek mama di guru-guru kami, sangat kami harapkan. Dan bila ada ama ayah dengan pemuda remaja, baik kapakan baru pada suatu saat sampai di simpang Ampek Panam. Kalau ke kida Garuda Sakti, kalau ke kanan tu Jalan Kubang Raya. Hanya 2,5 kilo atau sekitar 5 minit atau 4 minit berkenderaan sampailah ke pondok pesantren awak tadi. Kalau ada ama ayah lalu di situ, singgahlah sebentar bersilaturahim. Ada yang elok tinggalkan, bawalah pulang. Kau ada yang buruk tinggalkan ke kami. Demikian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.